Khawvel mun chuam chuam ah um Vaiphei chate zosia la bawn un Awllen 2023 chibai. YVA General Headquarters chaina nuai ah kiguanggal Awllen 2023 vaiguan hun ah hin Miss Awllen kitêlna, tarik 28 February 2023, VCC Hall, Bethel Veng, New Lamka, Churachandpur ah um ding ahi. Zia hun matna hin Vaiphei nungâkte'n i nam ngainatna mêl doi um tak tawh zia Miss Awllen kitêlna ah pang dingin ngaina tak in i kichial uh ahi. Zia Awllen hi lawk tak leh lawting tak ah mat thei ahina dingin Vaiphei chate zosia i kichial uh ahi.